Voici une quinzaine d'années à peu près, je me suis plongé avec ravissement dans des recueils de Scottish Songs, ou plutôt devrais-je dire Scottish Tunes, et c'est un répertoire qui est absolument ensorcelant. Il a une identité qui est tellement forte qu'il suffit de quelques mesures de mélodie simplement pour pouvoir l'identifier de manière certaine et de tomber sous le charme. How welcome a soldier wherever he roves, attended like Venus by Mars and the loves. How dull is the ball and how cheerless the fare. What's a feast or a frolic if we are not there? Kind-hearted and gallant and joyous we come, and the world looks alive at the sound of the drum. Il s'agit d'un répertoire très riche qui a connu une grande évolution, une vogue de plusieurs centaines d'années. À partir du moment où il commence à se populariser et à sortir de la seule Écosse pour devenir très à la mode et chez les dilettantes, les amateurs de musique à Londres, les gentlemen qui aimaient beaucoup jouer ce répertoire chez eux de manière domestique ou éventuellement dans certaines salles de concert. Ce sont plus à des éditeurs qu'à des compositeurs que l'on doit la popularisation de ce répertoire, puisque John Playford, un contemporain de Purcell, et puis la dynastie des Thompson se sont mis en tête de publier à intervalles réguliers des collections de mélodies écossaises, de Scottish Tunes, qui ont connu immédiatement un très grand succès commercial, et qu'ils ont eu aussi l'intelligence de mettre au goût du jour de manière assez périodique, puisque à l'époque de Purcell, on les publiait encore la plupart du temps sans aucun accompagnement, puisque l'accompagnement était simplement improvisé par les instruments harmoniques, comme le luth, le sistre, le clavecin. Mais très vite, on leur a écrit une partie d'accompagnement plus complexe, avec une basse continue, puis un accompagnement pour le pianoforte, puis avec ensemble instrumental, ce qui permettait, dans un cadre domestique, de le jouer avec la participation de tous les membres de la famille qui pouvaient toucher du piano, du violoncelle, du violon ou de la flûte autour de quelqu'un qui chantait. À la fin du XVIIIe siècle, l'éditeur Thomson a imaginé s'adresser à des compositeurs très en vue pour écrire les accompagnements dans les nouvelles versions, les nouvelles publications de Scottish Songs. D'abord Ignace Pleyel pour des accompagnements au pianoforte, puisque la basse continue, l'usage de la basse continue et le clavecin tombaient en désuétude à cette époque-là. Et puis surtout Joseph Haydn, qui était très connu dans toute l'Europe et particulièrement à Londres. Haydn a mis en musique pas moins de 250 Scottish Songs. Mais le temps lui manquait pour celle qui restait à faire. Il a donc proposé à Thomson de contacter un jeune compositeur à Vienne du nom de Beethoven. Beethoven, lui, s'est pris au jeu tout de suite. Il est vraisemblablement tombé amoureux de ce répertoire-là et ça l'a profondément inspiré. On le sent dès les premières notes de chaque prélude, où il va beaucoup plus loin que Haydn, d'abord dans la personnalisation de ce répertoire, mais aussi dans sa capacité à décrire une atmosphère. Et il va donc mettre en musique un certain nombre de ses chansons.
Le travail sur les Scottish Songs nous a donc amené à explorer un petit peu cette porosité entre le répertoire dit traditionnel et le répertoire savant, en général qui sont séparés par un mur de béton, et qui là se mélangent véritablement, et ce qui fait toute la saveur de ce répertoire. When Charlie looked the letter on, he drew his sword, the scabbard from, so heaven restore me to me own, I'll meet Jacob in the morning. Ce que nous avons voulu faire avec les ambassadeurs, c'est rendre justice à une musique dont on sait pertinemment combien elle est fascinante et exaltante, mais qui malheureusement est tombée dans les oubliettes de l'histoire de la musique, car considérée comme tout à fait mineure. Nous vous invitons donc, les ambassadeurs, à nous suivre pour retracer l'épopée de la Scottish Song et de pleurer avec nous, de vous réjouir avec nous, de danser avec nous et même de boire avec nous. So now, here's to the lasses, they see, while the toast passes, how it lights up beaming glasses, encore to the lasses, encore, well toast the welcome greeting of hearts in union beating, and oh, for our next merry meeting, we'll go then for one bottle more. Fill, my good fellow, fill high.